keren. Sore ngono wa ala kulli syai'in qadir. Wa bi kulli syai'in alim kan keren. Cuma takoi pengiran, kita paham kan? Wah, pokoknya artinya jiran hebat, kusti orang. Misalnya naruh detail, pokoknya jawab. Globali, orang jawab. Globali. Quran pun orang nopo kan? Wah, orang nopo kusti. Sing apik dikongkon, sing elek meninggal pun. Contohnya apa? Oh, rasa contoh nih karuan. Pokoknya ngokon apik. Kadang mau fikih yo kacau. Khotbah iku syarat saya termasuk bahasa Arab. Ora usah diterjemah apa-apa. Lah piye carane wong paham? Dari ulama-ulama fikih, wong wis paham nek ngongkon ape ninggal elek. Geneman kok sampean dolan kitab-kitab fikih. Tak ana ge misbah. Ki fikih wae kadang. Khotbah iku cukup bahasa Arab. Senajan to mustamiin sing hadirin gak paham. Kenapa kok tetap sah? Mergo mereka tahu nek iku ngongkon ape ninggal elek. Wis contoh khotibe pahpoh ngomong apa ngono. Mamun khutbah ngamuk bahasa Arab wong ora paham malah bareng kesuwen amin. Oh iki ngamuk iku ora amin cuk. Cilik kula gue lagi Jumatan gue guri. Oh tipe agar kesukaan si guri-guri amin. Oh tipe kan terima kamu iku ora amin. Ojo cek ngamuk iku jare. Ya Allah ya Allah. Mantap lah, ngecek tek ngamuk jadi diamini. Lah iku kena apa kok cukup, mergo wong wis tetep nyimpulno ngkon apik. Ninggal napa? Elek. Sono ora ro detail-detaile. Fa inna a'dzamani amillahi, mongko sak temene gedhe-gedhene. Pira-pira nikmate Allah Ta'ala li abdi maring kawula iku ikhraju iku oleh ngetono Allah Ta'ala lagu maring al abdi minal adami sange ora ana ditakdir ilal wujudi maring wujud barokah kita wujud nderek alamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Kados Nabi sinten niku Uzair nggih falam mata bayyana lahu qala a'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir. Au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusia qala anna yuhyi hadhihi lahu ba'da mautiha satruse akhire kesimpulane piye falam mata bayyana lahu qala a'lamu anna allaha ala kulli syai'in qadir. Angger dunya kowe wis urip iso tabayyun iso urip iso melek asal mukmin mesti kesimpulane piye a'lamu anna allaha ala kulli syai'in qadir. Mare kula suwun jenengan sing syukur misal utangmu akeh lah bojo wani kowe lah anak ra nurut kowe lah wis bayangno urip paling pahit anak ra nurut bojo wani tangga ra seneng wis santekno tetep kowe kudu sing seneng piye-piye baru kae kowe urip ngerti kudrohe Allah termasuk kudroh ngeblesno kowe tetep perok sebete gerok kudrohe Allah termasuk kudroh ngeblesno matur nuwun Gusti Mas kula ables kula ngertos nek niku kersane sementing kula kepengin ning ampun krana sentimene jenengan ada hikmah yang tersembunyi ngomong dhewe ora ae kok wali dhewe sesuk apa wali dhewe. Mergo di antara syarat wali iku wong iku ya tanazzalul amru bainahunna ita'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe urusan ning dunya ora karu-karuan ngene iki ben kowe roh. Kadang wis profesor, doktor, pakar hukum ra dadi presiden. Anak gue wong trimo insinyur. Padahal dene profesor, doktor, ahli hukum, anak wong sing anak gue trimo insinyur. Dang putu kiai ngaji mbek wong sing ora anake kiai, ora anake kiai alim putu kiai ra alim yo ben urusanane pangeran. Aja terus kowe ku mau luhur. Nyatane anake kiai ora dadi kiai semua am dadi kiai, kowe mung iku kersane pangeran malah go alat ku mau luhur. Malah anake kiai ra nasab tumbang yo ngono iku. Dadi kiai debutane kecangkem. Ora akhire bersama pangeran. Jadi pangeran itu ben contoh ora anake kiai lah iso dadi kiai. Lah keluarga kiai wis tawadhu dene anake kiai lah kon ngaji dene wis apik. Malah dene ku mau luhur. Ya aku ora anak kiai di murid anak kiai. Lah iya kiai debutan malah jungkel goblok. Ya ora usah ngono, wis pokoke bukti Allah kuwasa. Kadang anak pengusaha melarat, anak ibu rasu sugih. Kadang ana wong wayu untuk bojo elek. Ya Allah kuwasa ge tontonan wong ayu, kowe jaremu ganteng di bojo. Lah iku ya Allah kuwasa. Padha wae, sekseni wae ora usah kecangkeman. Wa ya tanazzalul amru
bena guna li ta'lamu kabeh urusan diulah-walik ben kira annallaha ala kulli syai'in kayak kula takdir alim di murid ra jelas wis nyekseni ae kekuasaan Allah ora kok pepe wong alim kudu di murid jelas iso wae wong alim di murid ora jelas pancen Allah kuwasa ora usah piye tenang wae nak kula kadang-kadang wong piye ditakok jangan hebat tenan umumnya wong alim dihormati ngene jenengan anak gue kita cuek gue tenan lho kayak gue wong alim amatir ra ngene makomku wis ra dihormati wong cek dihormati kodene mau nggo rokok harus sing gawakno moro didi diderekno wong loro mari pasane kena lalere murid ra ikhlas padahal aku kena laler di baro rukin angger takon baturi turu mesti turuse wis mesti parah tenan ya tapi aku sebagai wong alim iku kudrahe Allah niku kudrahe Allah wis ini ta'lamu anna wa ala kulli syai'in qadir wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in ilma wa ya pirsa nak dunya pengin iki yo sare gak tak alim tapi kok murite bulat wis ditulis nulis tapi bulete murid tetep apik bulete wong apik tapi ning ndi tetep ning rahmate pengen nek kula nak ndonga Gusti ya bulete kawulane jenengan teng pundi dak ram loya mlayu ning rahmate pengiran ana wali nak ndonga ngene kula seneng mbek wali sing jadap-jadap ya Allah ha ana taqallabu fi rahmatika wa nikmatika kula niki kawulane jenengan masuk kula molak-malik bulet gak ngalor kena rahmate jenengan ngidul kena rahmate jenengan wah rahmate jenengan kudu ning lor kudu ning kidul kok kula ceblok ning diwe ceblok teng rahmate jenengan yo ora wali dapet bareng itu Mas ya Allah ana taqallabu fi rahmatika wa sa'ati fatika kula seneng mbek wali-wali sing dapet uripe ku penak di kula daftar wali sing niku mawon dadi nyaman uripe wis happy ora kok amen kena zaman akhir murid karo hae guru zaman akhir dunia wis rusak masjid sepi murid karo hae guru ya wis kedunya nas sing mbok omongi sapa nabi wis dawuh nek zaman akhir cirine ngene iku skenario Tuhan rumangsamu sapa sing gawe wong nabi wis dawuh nek zaman akhir pengen ngene nek ora ngono malah aneh kok malah kowe nangisi omongnya skenario nang pangeran zaman akhir bulet kok malah kok isine kayak maksud takor Rasulullah napa wah hebat nabi jenengan Gusti ngabarno nek zaman akhir bulet tenan alhamdulillah sudah ngabarno nek zaman akhir bulet alhamdulillah takor Rasulullah ya Allah pancen rasul jenengan bener itu kelas tinggi namanya wa ikhrajuhu lan oleh ngetokno Allah taala ngetokno min dzulmatil kufri saking petenge kekafiran ila nuril islami maring nuri Islam. Jadi nikmat terbesar adalah kowe ra ono dadi ono lan kowe mestine mungkin fi dzulumatil kufri mungkin kowe dalam kegelapan kekafiran tapi be Allah diangkat diselametno ila nuril Islam maring cahaya napa Islam. Wis sing syukur lan ra duwe dhuwit lan ngopi sing pahpoh wah keren. Kenapa kok keren? Sak aku ditegir Islam luar biasa. Wa inna minasyughli lan iku setengah saking kesibukan yakfi cukup kaing sira apa atau taat apane syughlan gawe kesibukan. Lah nek kowe misale gak PNS gak pegawai negeri terus gak sibuk ya sibuk ngono mbek taat. Angger taat iku wis dadekno super kesibukan. Umpama ora pegawai negeri ra kerjane pabrik sampean rokokan kalau gitu lho aja ya sibukno mbek taat. Ngesai tafsir Jalalan tak kitab apa muni. Apa ni kan rasa ibu libat disai diwale disai tahu takoi pengiran kan kok amen nunak ngesai lah mboten ngantor Gusti sibuk Gusti ambek taat to enggak swarga dhewe napa wa inna minasyuhri yakfi qata'atu napa syuhla mulane fataatu wa ta'ala mungko taat ning Allah taala iku adzumul asqali api-api itu gede-gedene kesibukan. Mana kita tak kok ya kerja apa kan? Sibuk apa? Taat apa kan? Nyabari keadaan. Oh itu yang taat pasti. Watawaso bil haqi watawaso bisobr. Kodang sabar itu disebut surat wal asri. Innal insana mesti lafil khusrin. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat watawaso bil haqi. Jadi makomnya wis kelas tinggi. Jadi sibuk napa? Oh mulai saiki aja geman muni nganggur ya ora apa? Sibuk taat-taate apa nyabari keadaan.
Fataatu wa ta'ala mengkoti wa ta'ala taat ning wa ta'ala iku azamul asghali iku gede-gedene sibuk. Jadi sibuk ora kok ngurusi demo tok iku ora nertibno demo tok. Iku sibuk terberat iku ya taat apa? Taat terberat itu nyabari keadaan. Wah, tenan. Taat syukur gampang wong di dhuwit meni alhamdulillah gampang. Nyabari keadaan diamuk bojo dateng mompreng sabar. Oh hebat, you know? Oh hebat. Wa inna minal ibrati lan iku setengah saking gawe tembung. Ail idho ditegese gawe tembung atau gawe mau idho. Gawe nasihat. Yakfi cukup ka ing sira. Nah kowe kepengin tok teladan, idho itu teladan. Teladan sing iso diredaksekno kanggo wong liya. Napa wae teladan. Yakfi cukup ka ing sira al mautu kematian. Kematian cukup ibrotan apane dadi napa? Teladan. Nah, kowe kepengin ke teladan itu tak mati. Sing sugih yo mati, sing jabat yo mati, sing menang pilkada yo mati, sing kalah mati, sing kere yo mati. Kok nak mati sing sugih dipendem, sing melarat ya napa? Dipendem wis padha wae jare rugen. Ah, wong sugih pendem, wong melarat padha wae. Tapi kowe ora usah kesusu dipendem. Padha-padha dipendem terus ke kesusu. Ya ora usah. Nah, karena caranya gini, sampean tak warai la ala katarto. Jadi istrinya kalau sekali mukadimah saya tadi datang tuh, pokoknya kalau mau sekali mukadimah, kemungkinan ngaji di sini itu saya minta tambah pray, karena saya itu kalau tiap bulan, yang jelas sekarang kan saya pray mulut kosong, mungkin kalau minta 2 lagi, tapi entah saya nanti milih apa, jelasnya ketemu sama sering pusing. Nomor 2, kalau tidak sering, tidak penting, gak usah sowan. Kalau kalau mau nanya sanggup mawon, kalau nak nih mama milik keluarga, mama milik apa? Keluarga. Apalagi saya punya pondok ngajar di sarang. Santri kadang lucu niat takzim kiai ini malah sowan enggak. Kau nak mantur ning. Kalau sering teng pandangan teng krager. Gus badhe sowan jenengan ana apa badhe takut hukum ning kene ae. Agak sopan, ora sopan nang ngomong ganggu. Akhire ben ngadeg-ngadeg ning trotoar ngaten Gus wonten masalah ngene tak jawab. Gak apa-apa, ora apa-apa malah sowan malah apa-apa. Repot. Loh, pulau itu karena hidup dengan istri saya sama anak saya. Jadi yang ngurus anak saya sendiri. Jarang kalau ngurus saya dalam jarang. Memang itu, memang saya punya standar pakai kitab-kitab kados hikam. Saya ini merasa hidup di dunia itu sendiri. Saya tak warai lah Allah kalau potar. Imam yang ngarang hikam itu punya resep supaya kamu senang terus. Liyakil lama tafrahu bihi, mesti yakil lama tahzanu bihi. Usahakan sedikit sekali apa yang bikin kamu seneng, maka akan sedikit sekali yang bikin kamu susah. Jadi misalnya kulo nih, jadi kiai misalnya cari wong kulo kiai wong alim, jelas nak ngalimnya ngalim, nak kiai rapati ya, nak ngalimnya jelas. Tapi nak kiai rapati, nah kan kiai tapi orang ngalim. Nah kulo nak cari wong alim malah meni ya jelas. Nak kiai rapati ya, kulo rapati nurut tapi aturan masyarakat rapati nama. Nah sampean kiai tapi orang nopo ngalim. Ya betul. Enggak, ini memang bedanya jauh. Ya mungkin lebih kiai sampean ya. Cara deg-deg dongo meyakinkan sampean. Tapi cara artine dongo piye paham aku. Lha boten iki nyata, tapi rasa tersinggung. Napa barang-barang napa? Nyata. Nek kula sering ditakoki kiai-kiai masalah. Resepnya apa ini? Konjinan ratu susah, dal kita ratu wiridan atau mohon sisip. Resepnya ilmu itu gini kata hikam. Ulama yang kayak hikam itu pernah ngarang kitab tuh saking syukurnya entah saking angkuhnya terserah komentari. Kamu harus yakin bahwa di sisa hidup Anda itu tidak akan maksiat lagi. Sehingga kalau kamu ditegur maksiat, anggap saja akhlu maksiatin kudirat alika. Anggap itu yang Siapa yang menganggap mohal bahwa dia tidak akan dosa sampai mati, berarti menganggap Tuhan itu lemah. Karena cara berpikir kita kan bayangkan hidup itu 40 tahun lagi. Misalnya saya sekarang buat 40, bayangkan umur kadang 4 tahun meneng. Sampai misalnya umur selawe, bayangkan selawe tahun meneng. Sehingga menganggap dalam durasi ini selawe tahun kok orang maksiat kan mohal. Apalagi sampai sudah tahu maksiat itu bakatem, paham? Ya maksiat ya kelas-kelasan, nak gigi pacaran. Nak wong iso mau mah yo nakal, nak sing setengah soleh yo berbau proposal itu sesuai kontaknya DPD. Itu kan urusan masing-masing. Ya itu kan urusan masing. Wae wakisabu ala wa, ngono ora ono sing ro wae wakisabu.
Rombongan wali songo, gue kangen wali songo, gue golek selisih, wah udah kok alam. Sing roh pangeran piyam, gue kangen wali, gue golek selisih margin. Jadi semuanya wah udah kok alam. Jadi itu kan urusan ini jenengan baik pangeran, bukan urusan kulo. Tapi tetap saya sebagai ulama mengingatkan niat itu ditoto. Begini, ulama dulu tuh ngitung hidup itu hanya 2 menit 2 detik, sehingga dia ya gampang saja. Kayak imam, kayak kanjeng Nabi itu, ya Rasulullah kenapa tidak menyediakan makanan untuk besok? Loh, saya itu tidak yakin kalau hidup saya sampai besok. Ya sudah begitu cara, ya sudah tenang saja. Kalau sampean kan bayangkan hidup 4 tahun lagi, 5 tahun lagi, sehingga arah mangan di wedi tenang. Padahal bola balik zaman cilik ramangan itu tetap wedi. Jadi cara berpikir Nabi itu begitu. Begitu juga cara pikir sahabat, cara pikir ulama-ulama yang waras itu begitu. Dulu saya tuh pernah melarat di Jogja, zaman pertama merantau itu kalau santai saya bilang, Gus kok tidak punya beras, tapi aku yakin nak sesuk urip paling. Gue butuh mangan sesuk, anak sesuk ijek nopo. Cara berpikir ulama itu begitu. Sehingga melihat maksiat juga gitu. Alhamdulillah aku ijek urip 1 detik, 2 detik, 2 menit, sehingga hidup. Dan itu sudah cukup untuk lafadzkan la ilaha illallah. Makanya kata yang orang hikam, betapa murahnya Allah. Surga itu hanya bisa dibeli dengan 2 menit, karena surga itu senilai la ilaha illallah, miftahul jannah la ilaha illallah. Itu cukup 1 menit. Berarti surga itu regane mau 1 menit. Dan karena dia nganggap hidup itu 1 menit ke depan la ilaha illallah, ya sudah. Dia ngitungnya hidup itu per menit. Kalau sampean kan enggak, per 10 tahun, per 20 tahun. Sehingga kriminal betul, cara pandang sampean itu kriminal betul. Sehingga bang lo kudu di duwe, kudu di bojo, nanti ya kudu di pengaruh. Nah kalau saya enggak. Saya meskipun tidak sehebat itu, tapi mewarisi keilmuan mereka. Jadi misalnya saya jadi ulama, itu bayang dong, di santri musito Islam, pokoknya ke Ahmadiyah, ya gitu saja. Ya pokoknya sudah gitu. Orang bayang dong santri, yang pimpinan fatwa khusus, salam template, demen gelo, demen apa? Lo tanyakan santri-santri saya itu mungkin belum pernah nyuruh istri saya bikin kopi. Bisa dihitung. Karena saya itu sederhana saja. Misalnya saya pergi dari Jogja, ini yang nyata salah. Bayangno bojoku wis maca, gaweno kopi, buka no lawang, malah kecewa. Seperti umumnya orang kan gitu. Semerantau aja tuh bayangno bojoku nyuambut, digaweno kopi, digodhogno banyu hangat, teman, bareng teko bojone wangep kukur-kukur. Karena tarifnya dia ideal, maka mudah kecewa kalau itu tidak terjadi. Nah, kalau buatan sebaiknya kau Jogja, ibu juku cek uto Islam, nak sholat di madem bulan ya sudah gitu kan. Pakai standar yang minimalis. Saya dari rumah baru sampai ngaji ya, pokoknya melek, ya sudah nak sholat di madem nopo, mulanya sudah gitu. Andai kan saya pakai standar maksimal, maka akan mudah kecewa. Rasulullah juga begitu. Rasulullah itu ngadepi Sayyidah Aisyah, itu ya begitu ngadepi Hasan Husain. Sehingga tidak ada cerita Nabi mudah kecewa betul. Karena Nabi bayangkan anak istrinya itu ya minimalis sekali, urusan dunia maksudnya minimalis sekali. Misalnya Nabi pagi-pagi tanya, ya Aisyah apa ada sarapan? Enggak ya Rasulullah, ya ikan aslumu kan itu saya puasa. Kalau sampean, usul-usul orang juga kopi wedok opo, itu kan repot. Muni-muni itibak sunnah Rasul tapi tidak pernah sampean mendekati sunnah Nabi Rasul. Sehingga ya tenang saja Nabi. Saya alhamdulillah bisa nih dalam gitu-gitu tuh bisa. Makanya ini kiai muda paling menjauh. Banyak kiai-kiai sepuh itu kalau urusan gitu konsultasi mas. Gus siapa pokoknya ini kalau dari sampai era dekarep. Juga saya tidak pernah bayangkan apa tanggaku seneng aku atau orang sing ngaji aku kecil itu tidak pernah bayangkan. Sampai itu kan makhluk tidak penting. Kecewa itu tidak penting. Saya itu orang alim ngerti ini warido kamat lubi ora warido kum. Tak gulai ridani pengiran, ridani ngaji, ridani konsumen. Itu apa? Makhluk tidak penting. Itu harus dilatih. Harus nopo? Sehingga orang itu kalau biasa sholat, maksudnya biasa takluk ya Allah, mesti la Allah katardo, mesti gampang puas. Karena dia iktifak ngalap cukup be Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya sebagai manusia juga sering ditangisi istri. Misalnya saya sering ke Jogja sendirian. Nah, ninggalan nopo, ninggalan ibu milih pengiran. Misalnya mati ninggalan, ya paling aku mau ngapain nih suara. Paling uang nangis gue kegiatan, pakai gue. Bukan apa. Ingin saya bahwa konstitusi ulama itu masih iktimat alam. Kalau kita kan enggak. Cara berpikir kita ngaji itu ideal semono podium, sing ngaji kelaminan takwa kabeh, ketunan kaji kabeh, dilo kabeh. Kita akan pakai standar-standar yang dengan asumsi kita.
Padahal Nabi itu zaman sugeng al iman hahuna wa yusiru ila qalbihi sadrihi salah apa? Iman itu urusan hati. Komitmen sampean be Allah Subhanahu wa taala. Nah ini resepnya. Makanya kata hikam yakinlah mata frohubi. Mesti yakinlah mata sedibi. Sedikitlah kamu gembira dengan satu hal. Nanti akan sedikit kamu yang kecil. Artinya misalnya kata sekolah. Kalau sebagai ulama seneng kulo nu kalau ijek iman. Ya nggak kayak orang awam. Ya sudah kira. Jadi misalnya suatu saat kulo jatuh. Yang ngaji saya gak semenang jadi kupeting. Uang saya seneng kulo bubar kate. Kulo ya rasa susah. Miskola darah benar. Kus saya ini jenang orang seneng. Ya tenang saja. Sing seneng ya makhluk ora jelas. Dan status mereka tetap layadur walayan. Ini harus jelas. Sehingga Nabi itu ya meskipun beliau itu perang, sahabatnya meninggal ya tenang saja. Nabi cara berpikir yang meninggal mereka mati syahid, yang masih hidup dianggap berpotensi melakukan kebaikan. Sama tak warai resep-resep dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya ini sebetulnya memaksa, menjelaskan ini maksa karena saya inginnya jadi ulama yang kayak umumnya orang, ya ideal amat. Tapi saya ditetir ilmunya itu ideal, jadi terpaksa saya jelaskan. Tapi kalau perilaku saya tidak akan ideal. Soal ngawur, saatnya mari rufuri pengiran nganggur balik cerita. Ada seorang wali, karena dia wali itu doa di multazam, ya Allah saya ini minta satu hal. Karena dia wali maka tidak minta uang, tidak minta jabatan, minta engkau takdir saya tidak pernah maksiat. Itu kan bagus sekali, minta doa ditakdir gak maksiat kan ada. Dari pengiran malah jawab. Fa'ena adau kufran. Karena tau maksiat malah sifat gufurku tak ada kok inti. Gambarnya pengiran ini sifat gufurku rak nganggur. Malah tidak ada orang selain Nabi kecuali detektir tahu maksiat. Dan sifat gufuri pengiran efektif. Paham kenapa? Karena sampean kan gufuri songgo kabeh. Jadi karya saya didul ikop. Karena maksiatnya sampean sering. Jadi sifat gufuri harus berlaku aktif. Saya karya nunggu sifat itu.